at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Reng opinyon dareng bisita king tutuking programa. Alina lo opinyon ng Miki Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Pakibaluan niyong masalese nga mano dareng magsalita. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. As na po kayong kanyaman, keti Pampanga na kabalen, lakwas na po huling atin tamong kwento ang Kapampangan kayong makaniti pong oras. Mayap, aug to kaya kayungan po, nano po kanya ning gagawan nyo. I hope, makiabi kayo po kaya kaming kwentuhan, mag-share kayo po kung nanong gagawan nyo, mag-shout out kayo, o rin kaya kayo pong kakaluguran keng bye, na buriyo pong i-greet. Diyos ko, dinan ko pong pamikatagon din, eh. Hello po kaya katamong kapatad ay Harvey San Miguel, metong po magaling artist, ne, naakayabeta na mo naman po kayong programa. Ikayo po ken, pa-shoutout na kayo bakan taabalo kung atsuko ken, at kayabeda kayo king kasalungsungan a programa tamo. Lano pa tane, ako po laganas kong sasabihan, magkaswelo na ako na makipagkwentuhan ko ken, makipagtalamitam ko ne, kabang ikayo po atsu kayo po keng si Babaleo keng opisina yu, magpainawa o mangan kayo man. Live na live tamo po kayong channel 36 ne po nung milalako kayo signal makanyan po ne o ala kayong wifi kaya kayong pupuntalan ing channel 36 po laganas po atsuya ing kaya katamong programa. Nung online na kayo man po CLTV 36 po ne ampong CLTV 36 YouTube account tampo ayan ay yalben nyo kami po. Nano pata ka balen, ibiyami po kaya kayo ining balitang mga palyari, keti labuad Kapampangan. Nano pata, ing amanong siswa na po po yung kulturang Kapampangan, ing kaya katamong gambulan, ing keng pamitalamitam tampong yening, Miyerkules ne po, asayis ning Setyembre. Salamat po kaya kayo nga makatutok kaya katamong programa. Oreni po ne, ayan, Sir Francis Budoy Tamayo, shout out po kanu kang Vice Mayor na ning Porac. O yan, akong Francis ne, mag-shout out ko. Irineo la kanilaw paginto, shout out kay po, na malbe po kay nga Candaba, Pampanga. Anti mo naman po itatang ko, Manalbe at Teddy Lumbang. Inga kanakong bayo, Rubilin Castronel, nalaganas pong Manalbe, king kaya katamong programa. Makiabi ka king kaya katamong kwentuhan at intamo pong Kasebyan, Balang Aldo, Kasebyang Kapampangan. Pota po ating kayo pong buring i-comment o kung ano po yung understanding nyo panintindi yun ay ni po, ing kaya katamong Kasebyan ngayon Aldo. Panayan mo, kareng anak mo, ing depatan mo, kang tatang mo. O yan po ne. Mag-share kayo po na anong panintindiyo o po ating kayo po nga example king kaya katamong Kasebyan. Later, ing kaya katamo po nga bisita kutnan taya mo naman po parikil po kay Kasebyan ayan pepakit tamo ne. Kabalen oy nina po deng balitang balen. Balita po keti labuad Kapampangan. Alimo one-on-one ing antabayan ng laban para kapitan ang pong SK Chairperson kareng Alos Barangay Puketi kem Pampanga. Uling game pulayin ing filing of Certificate of Candidacy o COC. Dakala kanong kandidato ding balang barangay. King Pampanga na ating 538 barangays at tsula king maygit 1,400 ding tatagal kapitan. Kabang at tsuno man king 12,000 ding kandidatong kagawad. Oy ning report. King last minute ning filing ning Certificate of Candidacy, dareng tatagal king barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE inyang Sabado September 2. Mayakit kareng filing center ing makabang pila. Agpang kareng COMELEC officer sa Megsilbi Antimo kening mall setup king Mabalacat City, aliyamu one-on-one ing laban ning pangakapitan king balang metong a barangay. Observation namin ngayon na hindi kagaya nakaraan na one-on-one lang sila. Ngayon, mas maraming kapitan na mahabol. Almost 50% ng barangay na nakita namin sa aming log sheet
3 or more ang humahabol na kapitan. Tapos ganun din sa SK, kompleto ngayon. Dati kasi isang team lang, o kaya hindi pa kompleto isang team. Ngayon, 2 to 3 teams lang pa SK. Kompleto from SK chairman to 7 kagawad. Almost 2 team o 3 team bawat barangay. Bidagdagan lamo naman ding lineup na rin tatagal king SK. Ganun din sa SK, kompleto ngayon. Dati kasi isang team lang, o kaya hindi pa kompleto isang team. Ngayon, 2 to 3 teams lang pa SK. Kompleto from SK chairman to 7 kagawad. Samantala, may kasaup naman ganu karela ing masanting a venue kalupan na ning mall. Anya king lugalda, alang kinalas king pila. Okay naman. Tuloy-tuloy yung filing natin. Hindi kami masyadong kasi maganda yung venue natin. So conducive, nakaupo ka, aircon. So yung mga nagpapil ng candidates nila, maganda. Hindi sila masyadong minit ang ulo. So nga nila ito, mag-stay pa dito after filing. Asuking 1,448 ing bilang dareng kapitan at tinagal king migit 5 dala na barangay king Mabilog, Pampanga. Dakala pamurin kanureng lalaki at tinagal haasuking 2,260. Kumpara ka rin kababainan haasuking 188. Asuno man king 1,411 reng bilang dareng SK chairperson akakandidato Pampanga. 1,063 lareng lalaki kumpara ka rin babae sulaking 348. Kabang king Mabilog Central Luzon, migit lang 8,000 reng tatagal kapitan. Migit 68,000 naman deng SB member, migit 8,000 la reng SK chairperson at migit 46,000 la reng SK SB. Ako yung kayong talasuy, Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kabalan bayo kaya po ibiyeng kaya katamo nga kaduang balita ngayon ni Aldo. Oreni po ne, shout out po kang Yeng Narciso. Happy birthday po kanu kang Jeffrey De Leon nga na po nga Yeng ne. Kang Francis Budoy Tamayo naman. Maya pa anak ne po kanuning Santa Ana, yung Vice Mayor Banung Ramon Chito Baro. Ayan, salamat kong Francis. Ing kapatid tamong ay Leo Calma Jr. ne. Ing kaya katamong kakaluguran kay Center for Kapampangan Studies na malugod mo naman po kay katamong kulturang Kapampangan at metong matena kang cultural worker ne. Abe ne po kanu Sir Robbie Tantingko na manalbed. Akal pong salamat Sir Robbie. Leo ne kaya kayo pong suporta kaya katamong programa. Kami po kay CLTV 36 ang pong nanupata. Burimi po maging kayan tabeyo kami at gamitan niya po kaya katamong programa. Bakanta po lakwas tayo pong agambul inga manong siswan. Ang pong lakwas siya pong ma-appreciate in kulturang Kapampangan. Thank you so much po Center for Kapampangan Studies ng Holy Angel University. Ayan po, hello po kareng MDRRMO ning Sasmuan, Pampanga. Deni pong kaya katamo pong responders ning ating kalamidad ang pong emergency. Iba't ya po yung kang Koyang Salvador Cabrera. Ngayon po yung kaya katamo pong kakalugurang Sergio Gramonte Kalayag. May komento ya po king kaya katamong kasebyan ngayon ng Aldo. Sabi na po, king kaya kang pangataong masalamin niya pangataw itatamo nga na po. Nedakal pong salamat. Ne po. Ikayo po, taglos kayo pong magpa-shoutout ang po pong magkomento. O hindi na po yung kaya katamo pang meto nga balita kaya tiking kaluguran tamo nga balen. Araramdaman na nakanuning Kapampangan political analyst ay Max Sangil na posibleng maglibutan king 2025 midterm election ni Patrol Party List Representative George Bustos ang po'y dating PNP Chief Oscar Albayalde. King postura da kanudeti balak deng luban ning Angeles City ang po'y 1st District. Pakiramdaman tala din kayang amano king report ay ni. Nuing as kening maging atmosfera ning politika keni syudad ning Angeles ang poning primera distrito ning Pampanga. At inakanong pupusturang lagyo naking punto de vista ning local political analyst ay Max Sangil, Ma'am Ye Makule laban king 2025 midterm election. Kapag naririnig, may mga alingas-ngas na. Mayroong somebody will challenge
John hindi mayoral race. Dating mukha na ba sa politika to? No, he's not a politician. King amano ng sangil, posible dalang akatapat ing mikapatad a Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin at 1st District Representative John Lasatin ding kadwang retiradong law enforcers ing dating police officer ng any party list Representative George Bustos at dating PNP Chief Oscar Albayalde. Then, from the grapevine, daramdaman tao, kikirot Nori, adwalang retired police officer, di sabihin na lagyo, tang PNP chief, dati, itang Colonel Jorge Bustos na currently congressman niya, representing a party list group, called Patrol. Aliwaya kanung political battle ingasaksiyan nung sakaling mibalaos lang kumandidato di Albayalde ang Poy Bustos na ni batan king political family king syudad. Sabi na lalansyas de. Di ba, look at Senator Lito Lapid, who's Senator Lito Lapid? Lito Lapid yan. Iran for mayor in Angeles City. Si Mesabot siya. Ito yung basis na. But I'm not trying to say na alalampad niya mo. I'm not saying that. Sabihin ko, puro nyo doon, the military people, magaling laki ang planning, magaling laki ang operation. Pero, kaya naman, kaya narela sa atin, marambat daw meron na. King sumangid a banda, mayakit mo naman ing kimut daring dating opisyal ning PNP. King askena ning politika kini Primera Distrito ning Pampanga, rening magnasa ken 2025 midterm election, makikiyambula nala karening local leader at tatagal king halalang pambarangay. Magumpisa ning magpakilala at dudurot king 1st District i-retired General Albayalde at inya kanung tuknangan king Barangay Malabanyas ampong negosyo king syudad. Papangan din po kasi ako, taga Hensonville po ako. Kung hindi nyo ulit, ako po yung dating Chief Philippine National Police na nakikita nyo sa TV dati, na nakamotor at nanghuhuli ng mga pulis na natutulog. King kayang amano, tatanam ne pa makyabe ka rin kakandidatong kapitan abisang sumukob king kayang political umbrella para king 2025 midterm election. Well, mumunang dili po, dakal kasing lalapit kapitan kay katamo na pasaop na siguro ing isipan da itang presensya ko ay makasaupyak ketang karelang kain kampanya, and of course ketang karelang bisang magsilbi kayong balen as barangay captain. So makanyang tamo pong dudurot, lalo na kareta pong lalapit kapitan kay katamo. Itamo naman po, medyo suyo-suyo tamo ka rin kay katamo kabalen na pota naman datang. Lulto ne murin king eksena king Angeles City, ipatrol party list Representative Bustos, ating tuknangan king Barangay Kutkut. Akapilan pa mo, metong a medical mission, ing kayang dinaon king Angeles. Pamagmalino na Bustos, ing gagawa na kanung iti, partine ning kayang katungkulan ang timong representante ning patrol party list na ala namang territorial limitation. Ginagawa natin to dahil inisip natin ito po yung mission natin, ito yung calling natin, no? It is not about politics. First and foremost, wala naman scheduled campaign. Ito yung purpose natin eh. At least kung may makakita, baka yung iba mag-follow through. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Tiking kaya katamong balen ne, pota pong alas 6, akit yula pa po retang aliwang balita na kinalap na po ning CLTV 36 News. Hello po, kare kang Kagawad Orlando Vitug ning Santa Lucia Sasmuan. Shout out from Salvador Cabrera ne po. Papa shout out ne po yung kayang kakaluguran na kagawad. Antimurin po, shout out po kang Aching Blessy Cabañez Perico na makatutok po king kaya katamong programa. Dakal pong salamat kaya kayo ne. Ako po maglipat uling atintamo pong masanting pagkwentuhan king pamagbalik na po ning kaya katamong programang nanupata. Metong pong talagambul, susulat ang pong gagale
king kaya katamo po nga akayabe king pa magbalik na po ning katang programa. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Maswelo tamo po talagang maswelo keti Pampanga nung lakwas na nung balo tampong dakal gugusan bangkanita po akayabe tamong gumambul king amanong siswan ang po king kulturang Kapampangan oreni na po rin kaya katamong kakaluguran amalben mag-enjoy uling balo da po amanong siswan ni gagamitan tamo kay ni king nanu pata ikong TJ Perico Aquino kilala na kayo po siguro, shout out ang Bertong Esponga, kang akong Felix, idol kay Bertong Esponga, Luid Kakoya, at saka niya pumanyad sample, yung kaya katamong kakalugulan ay kong Felix Barrios, kong Felix, pota, manyad tamong sample nung makanano yung maggalen, yung kaya katamo pong bisita ng Aldo. Balo yun po, ako po, makapagmulala po neneng, ababalo tamong miraragdagan la po rin, kaya katamong puputungan korona, anting mo pong Poeta Laureado, Kenny po kay Pampanga, at balo ko po yung bisita tamong ng Aldo. Madalas po kasi akakit ko rin Poeta Laureado tamo kay Pampanga, medyo mikiedad na la po rin gagambol talaga kay amanong siswan. Inya po makapagmulala, makatula at the same time, makakwaswelo, na medyo anak-anak ya pa mo po, pero miputungan niya po kanya na antimong Poeta Laureado. Buri na pong sabyan talagang ginusalya, baka nita po, yung kaya katamo pong amanong siswan magamit ya po, king kaya kareng kaya pong obra, kareng kaya pong susulat. At ine pong libro, ining dimut kong daon keng labwad kong tibuan. Siguro po kilala yang kilala, balo de po kay social media, antimo pong Bertong Esponga, ingaos da kaya pero yung tunay na pong lagyo, ikong Alvin Ignacio. Ayan, Koyang Alvin. Maya pa oras kaya ka, Koyang? Maya po oras po kaya kayo, ateng. Maya po oras po karang manalbegeng nanupatag. Opo, Koyang Alvin po, ating kamburing shout out, bayo tamo mi pagkwento kay katang program. Shout out mo muna kang Koyang Danilo Galang, yung presidente da rin kaya high school, Pampanga High School Batch 65. Ila po rin atsukeng gulot na ning pamilansad na ning libro kong dimut kong daon. Kaya tabi na ning CKS, kang Sir Rabi Tanting ko, Ma'am Myra, Sir Leo. Siyempre, kang pamilya ko, kang makutatang ko, kang Santa Lucia Resettlement. Kaya abe ako, karang Perigo family, Bundalian family, kang Bamban. Balo ko ating muna ang Perico, kaya ni pong kay San Fernando niya pala familiar ko kaya kayo pong apelido ne. Ayan po ay anang TJ Perico Aquino, Mr. Right, congrats, sana. Aching Rodora Lavarias de la Cruz, papa shout out kaya po kaya katang programa. Anti mo rin po idol niya kaya po Bertong Esponga nga ng Joanna Malit Gomez.
Ayan, siping na kayo po palang bale, kung TJ ne, magana kaya po yan, manyaman niya pang magluto, nga na po ne. Salamat po kaya kayo. Joanna Malit Gomez, congrats idol. Idol na ka naman kanukong Harvey San Miguel. Siguro po may kilala kayong... May kaya parang uling kanya, balong po ganyang painting natin, Sir Harvey. Opo, yan. At kalupay pong tao yan naman kay nga magalang. Opo, iko yung Alvin o Bertong po nga mas kilala tamo po. Tao ya po magalang pero ngayon kang bamban ne ko yang sabi ko pinandin at suka pa mo kayong 36 anyos. Pero metong nakakarenga, makasadyang may putungan ng timo po nga po Talariado kay Tikeng Pampanga. Kapilan wari, kapilang kami ni Gobra, anti mo pong talagang bulning amanong si Swan. Bali, atandaan po 2014, anyang purmero kong sumulat. Lalo pag yung ayos ding sulat ko, lalo pag yung sukwad, lalo kay Rima, o ning paulida po rin kakaluguran, kareng miyali wang aguman Kapampangan na pikyabayan ko, kayong Facebook, karetang anak, karetang bayong suli ganito, kari ANP, deng Korea Taloriado. Tiruanan da ko, patitak-titak, may biyasa ko, ako pa naman biyasa, balo ko ditak pa, dimot pa mo yung beluan ko, dapat. Hanggang ngayon po, manigaral ko pa mo rin. Bisa ko pa mo rin mabiyasa, Aldoldo. Opo. Ako dakal na ako po, balo mo naman kaya na magagambul ne po. Pero alila talaga gagali. Alila pag gagali, kalupay. Pero gagamitan ding amanong si Swan. Detang kaya katamong minunang amano, gagamitan dala naman. Bakang tamasane, tamong gagamitan tala ne. Reta kasi usually po reta expose la talaga. Reng pamati lang kapamilya na cultural worker, makanyan. Ikayo, pilang kayong banwa, anyang realized you na buriyo pala, inga sumulat kay nga manong si Swan. Buriyo palang gumale kay amanong si Swan. 25 anyos ko po ata kanita, yung purmero kong gumali, yung pong sumulat kanito. Panyubukan ko mo, hanggang keng makanininggawan mo, makanitanggawan mo, ada ka na ako. Gusto ka niyan, makanyan, sukad may ganing makanini. Gagitang pisanay-sanay ka po, Aldoldo. Susulat ko, gagitang, siguro ditak-ditak naman, may santing lang bagyaring gagawin. Nino mong minuna mong ikit Poeta Laureado o ginali na, bala mong meme mo namang inspirasyon, kaya bala mo kasanting palay nga gagalik. Yapong Frank po. Yapong Frank. Yapong Frank Ginto. Kilala kay Apong Frank at agi-guest tayo mo naman kay nga programa, inga bida ning pelikula ni ning Ari, nya po balo tayo tatang Frank, meto nga naman kareng idol ko yan po tang mamawe siya kay tikeng programa tam. Kasi keng edad mo ngayon Koyang Alvin rengaliway ni katutuan niya po ini reality talk sa tana tamo pimpo Regaliwa Marinela, isiisipan da po tang memowe siya lang, balo mo mekitono, makanta, retang gamat da, kimot-kimot lang Marinela Regaliwa. O si Map kayo po, di natangkit ang puntong makanta kaya kayo, naking idadju, gagawan nyo itang pamamuwe siya na maralas, kakita mo po karetang mikiidad na. Kanita po, alanganin ko namang talakad kayong tablado, o nang pauli na po ning antabe dari Apong Frank, iyan po yung Poeta Laureado, Serge Kalayag. Bala mo, may tapang kumbagya. Itang pisanay-sanay da ko, isang nukarin lakad da, pibit-bit-bit da ko, pitugi-tugi da ko. Hanggang itang, bala may tatayis ko, paritak-ritak kayong pamanggali. Balo ko, ako pa naman makanita kabiyas ng gumali, dapat magsanay ako pa mo rin. Opo. At saka baliyo po itang guidance na po talaga. Kaya katamo talagang Poeta Laureado na maluwat ng mamuwe siya. Ita po talaga yung kailangan na po siguro retang sisi. Actually, aliwa mo po kayo sigurado inga bisang mamuwe siya keng edad yung yan. Inya mo po manintun la po sigurong tao nga mag-guide karela at oren po ren taong abanggit yun. Ay, maragul pong sahop mo naman yung kayong Holy Angel University Center for Kapampangan Studies yung Sigayas po, ay den po, isang tilnanda ka, isang sinesenda ka, talagang magpursigi ka na mabiyasa. Ila, daka to ko nang i-push na mabiyasa ka. Opo. Baliyo po kami po ko yung Alvin, nakikadagula pasalamat kay nga Center for Kapampangan Studies na kang Sir Robbie. Kasi nanong mo ita, mangulit kami kaya kukutang kami. Bakan ta, usuya po itang impormasyon na papalwal mi. Ako naman po, karas naman po kay nga pamangamit ko kay nga amanong si Swan, guguluan ko la rin po tatang Ray J. Maniago, yan itatang Frank, yan, ikong Mike Pangilinan. Lagi ko gumangot ang ulim pong ako pag sumikapan ko talaga na makapag-amano na talagang retang
bisa ako pong lumawot karetang Tegalugan terms ne po. Inya sana panupaya nyo na po nung akakit yung minsan na medyo babalikwas ko dila pero appreciate ko po nung mensahe da ako na ano pa po nga pwede kong gawan bakan tapo sa lese po in ka na ako nga pa mga mano pa makitalamitan po kaya katamong amanong si Swan. O ini po ating pa pong congrats Alvin na pong kong DV Perico ne po. Dara po yan. Dara po ching DV. R Bernardino ayan papa-shout out siya po ko yung R ikong tatang Juan Emmanuel Castro siguro po poeta laureado ini akakit ko ketang profile picture na ating yang laurels opo. Pag mananwanda ko pumetong ko po sa laking poesyang Kapampangan nga na po dakal pong salamat tatang Juan Emmanuel Castro ne kay guidance po kong Alvin makanyan mo naman agay juke po sana pa bakanta po sunlagya pong lakwasing amanong si Swan. Ni Koyang Justin Cayetano, Luid ko po, poeta Bertong Esponga nga. Sir Justin, maya pa oras po kayo. Kilala yarin po pala. Mag-radio yarin po Sir Justin kanila kang kaliwang kain. Opo. Kaya bege po geng tourism kang Angeles. Yan, o ini pa po ne, i-fat, di duwa sa ikmat. Congratulations. Best friend, salamat. Best friend nga natin po. Dakal pong salamat, Manal Be pala kong Justin at siya po kayong Angeles City. Ne, at saka po ating Ferlin Katap Aguilar, ayan. Manal Bella po, dakal pong salamat kaya kayong pa magtutok at sana mag-enjoy kayo po. Kayong kwentuhan mi pong Koyang Alvin. Koyang Alvin, nanula mo retang buri mong susulat. Minsan kasi itampong writer at itampong hausa na expertise tamo. Ikayo po, nanula retang eksperto kayong susulat. Nanula retang theme yo, retang tema po. Yeah, ako po kasi may nasa ding gewa ko. Alinawan po gana-gana. Uning mas forte ako wala po retang medyo makatula. Retang pusong nga da, retang comedy. Pero baski nano pong makasulat na ako man po. Bawa, nung keng pandemya, makayan, keng familia, keng kasalpantayanan, keng lugod. Lakwas na po keng amanong si Swan. Opo. Actually, dinina na ako pong librong Koyang Alvin, kaya niikit ko lapin po retang kaya kayong obra, thematic la pa talaga retang kaya kayong obrang makalagay Kenny ating kayong haman na siya para keng kaluguran kung amano ngayon po ne palsintan keng pamilya kasalpantayanan pandemya parang tawang po itang makatula karakalda po ne karakal yun na pala asulat may mga pilano po mo po rin agawa yung poesya at yun po siguro keng libo. Libo. O rin po kadakal na ya. Tuno po kayong dinalan din. Bali, may pili mo po kanyan din nung baga ng kahit banta. Kaya kasi kanya pong ipadala ko rin siyempre susulat ko pa mo rin po. O deta pong taluloy ko nga sulat lala na lang po. Opo. Anak kayo pa mo po, anyang gumali kayo pong sumulat. Balutan naman po, itaan po kay edadama kanyan. Medyo sabi tampin po, limitado pa mo po rin amanong gagamit. Makanano kamera kala terms gagamitan king amanong si Swan? Ita po kaya nga tabi da po rin ding laureado, rin kapatid mo ng poeta, ding talaturo po, di ANP, ding pong poeta laureado. Dakal mo rin po kasi talaturo ka rin miyayaliwang aguman, di Sir Mike din, di Sir Mike Pangilinan, metong nanan po. Poeta laureado, Jose Roman Lacyan, ang po yung meging kabala mo katandem po kanitang susulat, tang kasibing pong balaya kanita. Ikaw yung Romel Santos sa taga-Porac, yan ito Dubai. Gustong pagtuan, makanyan, magistong migpaskilya ng Facebook, no? Ako man makibat ko. Mga nita, bala mo po. May pamakibat kayo. Bala mo po, may pamakibat kami. Ang gagetang mitais na akong mitais kayo, no? Gawanting makanining tema na kako. Dapat ating kangkero. Wow. Gawayan kayo. Gawa kong ka na kung gagetang aldoldo mga ting gagawon. Nano yung peka minuna mong diling poesyang sinulat? Atatanda ka ako si potang minuna keng gewa atatandanan niya pa. Kay ko po nang atandanan kay itang chinelas. Nang kay ginaleye mo naman. Alikay pa po. Andiyan itang sinulat kong panas alikay naman. Opo. Nano ita minuna yung ginale? Minuna ko pong ginale itang ginamit kay po yung widas kanito itang may ngariang dikot. At iyo po ganing libro ito. Ikayo rin sinulat kanta. Pangabagya po pakiramdaman tayo Koyang Alvin mamuwes siya. At lawan tamo nung talagapin na manyaman niyang pakiramdaman ing dila ning metong Kapampangan. Magbalik kami po kay Nano Pata, ako po makamako.
Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Manyaman Phuket, Ikem, Pampanga, lakwas na punong daramdaman talareng pawesyang Kapampangan, ding kantang Kapampangan, ang popong pamitalamitam tamu, king amanong siswan. Kaya be pamurin po, inkia katamong kaluguran na malapit na pong miputungan ang timong poeta laureado, nepo, ikaw yung Alvin na mas kilala tamo, aking awo sa Bertong Esponga. Koyang, what Bertong Esponga? Manibat may Facebook ko po, ginamit ko na yan. Ako balo nung nanuyang... Hindi nga liwahada ka ako, SpongeBob, ganun kay... Kaya ako po alayang kay ka na ako nung nanitang Bertong Esponga alaya. Opo kasi po kay nga social media, bakanta po akwata attention. Then kaya katamo po nga target followers, kukwata mo po itang ating bala mo catchy yan mo. Ating yung catchy. Bala mo, dyan na Bertong Esponga, bala mo interesting. Ano yung pong kabulok yan, babaw yung... Itang Esponga, koyang Alvin talaga, wapin po ne. O rin pa po rin followers ng koyang Alvin, magkomento ulit kaya katamo yung Marites Moral, Rubante, Koyang Vincent Guevara, Vanessa Vital Madla, James Clark Capiendo, Mary Nep Angeles Vega, Adrian Cavalier. Ayan po ne, Manal Bella at Magkasuelo la po siguro kang Koyang Alvin at paninayan de, itang gumaleya pang bagya. Koyang, anyang gawan din nga kaya kang, anyang sabihan na kaya kang ating kang opportunity na mag-publish kang libro. Ano mong pakiramdam? Bilang kang banukan 34 ka pa mo, mag-publish Opo, kasi malambat po ba yung kaini uling may sabat ya po yung pandemya eh. Ako po makapunta uli Angel kanita, papapas na lareng kopya da rin kay ko banta mamili daw. Kaya mga sabat kami kayong pandemya. Kasi kayong Tarlac at boundary na ng Pampanga, Maselan. Ay, siyempre, balang po, makuswelo ko. Lakwas na, makuswelo ko yan, magyang pasarili ko yan. Makuswelo ko para kang karempengari ko. Habang mabiyalaki dang mayaring obra ko. Totoo po ito. Itang fulfillment na po na metong Alvin Ignacio, also known as Bertong Esponga, atin niya pong libro na King Amanong Siswan na gamit mi po sigurado kaya ning programa mi. Koyang Alvin, ni po niya, siyempre pumiputungan na kayo kanyan. Although, tanaman po kakayan na itang honor ay itang galal ay itang honor ay na maging kayo pong poeta laureado kanya pang September 13 po kayo miputungan. Kanita kayo pang maging official poeta laureado. Pero makanano kayo pong may pili na miputungan ng korona? Baling CKS po, pepa suri na la po ring obra ko kang karing laureado, kang lawas na po yung prinsipe ng Parnaso, kang poeta laureado Romy Rodriguez. At kaya naman pong lugod ni nga pong ginumi, pasarnawan po kanong panlasa na siguro rin yung sinulat.
po. Karakalda po, libo no po nga sulat yu at linawi ako la talaga ng mga ating mga katula. Ating ko pa pong ikit ka rin sinulat ng Koyang Alvin na itang balamay bukong mas pakasalo. Kaya ang content na yan po yung papagali ako later. Kaya ne po. O ating pong may komento kayo niya na Romelia Bernardino ya. Kumusta na ka Bertong Esponga? Still remember ako o sanga na. Kang Karo G Ang Karo G po yan, kita pong metong radio station. Ayan, lang nyo po agaga na Kasi kayo po. bigay po yapong Frank kanito, balang Domingo gagali kami po kanita kitang brigada po ng milyaryo sabihan. Opo. Hello po ka nga Ate Gigi Tunggol Tison. Malbe po kaya katamang pong programang Aldoldoya po ini ateng ne manalbe kayo po lagi bakanta magkaswelo kayo kayong kwentuang Kapampangan. Koy makanano mo karagula bala mo honor para kay meto nga kalupa yung mamawesya. Itang mayaos kayong poeta Loria. Yak po tutunay ni Eke man panaggalantag na yan uning siyempre po kumbaga Eke na yaman ninyad ko na yaman kayo unang may gobra kong bagya ginambul ko siguro maragulyarin pong responsibilidad ka na ako ini uling eya keni mayari ing kana ing pamaglakad ko na porket kuha ko na itang Laurela na tok nang nako ka rin ali po kumbaga kenya pa po magumpisa kanyan baka salig ngeni pa siyempre lakwas na kanya patugot gumambul kanini uling Kati nakang obligasyon. Opo, wala po responsibilidad na yung makapatong yung Opo, bala mo, po bulaklak inining kaya kayong pangatao ne po, no ne metong yang maragula, responsibilidad ing burin ang sabihan para kaya kayo. At nga na, tamupin po, neng kanyaman itang, tayo tatargetan na. Opo, gana po, yan. Bisa tamo mong magobra, aluguran tayo mo yung amanong siswan at mag-enjoy tamo kaya nga amano tamo. At the same time, I appreciate the po, ne, kaya katamo kakaluguran, akalupayo pong gagambol keng kaya katamong amanong siswan. Koyang, at balang kapilan ka mo susulat, ating bang time na bala mo, ating kong ikit, buri keng gawa na po. Nano po yung mamya inspirasyon kaya? Alaman pong oras, no, minsan, widuya mo yung pamanyulat. Guys, sumakasumpong yung wido mo, nakakatalastas sumulat. Ngay, may tungaldo, at luwa, pat ayari mo. Nung minsan, isang malungkot ka, makanyan makasulat ka, isang matula ka, mas masanting kang, nung depende kang kaya na ning utak ko, ning pluma na hindi nga liwa. Hindi ako po, wala, ako na ako man mamiling aldo, nung bisa akong sumulat, makasulat ko ako man po. Kuning ilama kanita kasanting. Kaya kayo, masyado kayong pong humble. Basta ako po, pakasulat niya kaya nga manong siswan ako po, enjoy ko na lang. Gagamit kayo pang talabaldugan. Karetang amano yung gagamitan. Kasi karen pong mamuwe siya, maralas ko pong kakit. Regaliwang terms, ako makayong familiar. Yapireta rin kulit ko kang tatang Frank Deta niya, po kang Sir Robbie. Ikaw po makanano po yung kay po, anyang bayo ko po, pinasano po ka na akong kay, Poeta Laureado Roman Lakyan, retang talabalduga na, ning kay, malyari nga ka rin po lumawi ka reta uling, mo naman ganaganang balo pa rin ganaganang amana. Tsaka masanting po na retang amanwandang mikukut-kut malalamada po. Opo, uling daw no po makayang gagamitan. Kasi tayong kay ala naman po kasing malalam. Nung baga, lamang magagamit, may kalingwan lamang magamit no. Pero wala pong malalam mano. Yes. Apin po siguro reta-reta nga dapat tamo pong gagambulan nga rapin. Kulkulan talang pasibayo. Bakan tayo itang bulaklak na ning kaya katami. Santing na po ning kaya katami mo nga amanong siswan ma-appreciate ya kay nga kasalukuyang panahon. Pero kay lawe yo ko yang nilakos kay kasising ida Jomas anak kaya kayo kay obserbasyon nyo medyo retang aliwa dane po talaga gagamitan kaya katama. Dane po minsan po kasi magumpisa kay mismong bale. Wow. Kadua kareta pong kareng cellphone. May nasa gitna mo. Detang manalbe ko melon nya retang anak apat limang banwa English no pong magsalit mga mano.
Ne po, usuya po nga man yung ayang koya po takay rugo mita mo rugong pengari kita mo mismo papatdan tani kaya katamo. Kaya pa mismo kasing bali anong kaya na yung magagamit na dapat. Kaya ika koya metong kare mamya inspirasyon kanyan kare pengar atin nakanganak koya. Alak po. Po ta kanyang may kanaka atin naka namang obligasyon na ipasa mo kaya in kaya kang pamaggali o kaya mo po kanita naman. Itang bali po rin kasi ring anak po tang malatila pa ano biasa lang mga pampa. O sabihin na nga gadamdaman mo lang. O matuwa sa po kanya na kayo niyaran eh. Atwa na pitik kada buwan. O ning ring aliwakan ta mag-enjoy lang eh. Ring kaya katamo pong po ning retang kasisingidad da. Lalo na retang may manalbeng English kain ning amupin po retang ayal benda kay social media. Wah daw gumakain ngantin diyan. Pero happy naman po talaga itay nga gusto. Koyang hindi kay pami katago na ininar pong karakala manto na sample kanu kay kaya kang poesya bakit taakit do nung bakit kayo pumiputungan ng timo pong poeta laureado ne igale po kaya kami ya metong kareng kaya kayo nga obra inya naman proud ya po kanu kaya kay Joanna Malit nakabarangay yu po kay nga barangay Malonzo ang po ya Aching Ivy Perico na idol na kayo naman po o ini po kabalen pakiramdaman tayo kong Alvin ausan tamo pong Bertong Esponga king kaya pong igale kaya katamo. Ay ni po. Ini pong igali ako, yamin po ining meging dalan ban milan sa jining libro ko ngayon uling ining indam ay ginamit da di ko yang Danilo Galang ketang libro dang tulat saya na ning Pampanga High School Batch 65. May katitulong Sulat ng Induko. Potang matuwa na ako paano paya anak. Sana mirasing ngausan mo kong maklak nung atin kang sabihan na kagugulisak. Uli ning edad ko, ikwa kong mengaklak. Potang matuwa na ako, kaya kang paano paya. Ing dati kong aske aliwa ng bagya nung magkamali ko anak kaya ko serya. Miral sana kaya kang tiro kong ganaka. Paano paya mo rin nung maging makulit. Ingka kung sasabihan nung paulit-ulit kanitang anaka ito nang mangulit. Baning kaya kang buri, akwa mong nga kami. Potang matwa na ako, babaw ng gabun. Mamaw ng matwaing kanakong ulun, keng kanakong papagkarin na magdatun. Abayan mo ko sa, bane ko magmalun. At potang miras na akong mirate. Kasasawaban ka ako mantabe, kayong kanakong sipi kayong mantabe. At kakong kakaulan, akwa ko mang mate. Potang dinatang na itang kamatayan. Ting kanakong gamat kaya kalasang talnan, uling niladeting kanakong sikanan. Baning kamatayan, agyo kong ngarap. Otang marap na ako keng ginong Diyos tamo. Anyaran ko kaya itang pakalulupag maragul da ka itiyang sabyan ko. Uling malugod ka keng igpamot indo. Dakil pong salamat. At labot ko kuya kay the way na ginalemen talagang panamdamang kay itang kapanamdama na ning metong Indo. Kaya tang the way makanyan largure nga kaya katang mga tuwa potang mag-apil la kareng-karelang anak ne kasanting na po may bukumas pakasalo. Kaya tang ginale mo bala mo po ta siguro nga ring anak nung damdaman deyan lakwas siyang baliw po itay itang lumapo itang lugod na karempeng ay tsaka itang bala mo po itang bakang ta-realize ta mo na narinrugong pengari ta mo hanggang matuwa na sakripisyo da po itang sakripisyo si ako kumbring dasan tang potang may naning mako ka rin kunyali nga pa wow na dapat sana pota kabang masigan la po itang ganaganang kuswelo itang hanggang agyuta mo anong manyaman na pamangan ating kanditak kayang bulsa mo si potang alanalo ka rin ka malikbuan mo kuha na yung bisan tugi potang tulak me
Wa tsaka itang kai ko yan, itang balata mo rogon nga matwaning pengari tamo magulyan balata mo alayang kapanaalani ro kapanamdaman na yan. Sitang itamong bait na ka, kitang kinarganan kang siya mabulan kitang kaya nga tiyan maragol ng sakripisyo ito. Kung tutuusin ko yang rempe ngari tamo daratang mo kitang putang itatutuwa na lamagul panamdaman tareng kitang mag senior citizen la 60 65 bakay pero anyang ita mo kabait tamo kitang metuwa tamo Ika, ita po. Tinaid da ka tamo. Ita mo dita ka panaw niya mo hanapin po, subo da na mo. Bede pa kaya ka, naning aliwang kasabyan. O, ini po rin malbeta, may kaswelo la po yata, ne? Iwali tamong Arlene Salonga, na congrats ka no kaya ka. Koy, kilala na ka palang kaya Arlene. ako po kaya kay Paper Soul. Mag-Paper Soul ka naman. Inya pala, kagaling mong mag-deliver. Kasi rin kayong Paper Soul, idol ko la rin. I Sir Jepo. Tapos, Koyang Harvey, ne, nga na kano, kasanting na luwid ka. Natutuyan na, Koyang Alvin, ako muna, hindi na maggagalay, yung kaya katamong kayabing kong Alvin, mangilabot ko. Itang mababagbag ko naman sa alup, ako pwede nga kahit patabalada chuta magpakailan man. Pinigil ko yung kanakong luwa. Shogun, ayan, congrats para Nanay Maria Guadalupe Quinto. Sana kudos kay Kakoya. Nga na. Pong salamat. Opo, baliw po, kapag makanya na, makaramdam tamo pong gagali. Sana po retang kaya tamong kabalenke na bisa mo naman pong sumubok ni Koya. Ako po milala kolub. Ikayo po, anyang, siyempre nga magumpisa kayo, Koya, eda ka pa man kilala. Apo. Ninong may kaya minunang mag-approach kaya ka na, oy, reng obra mo, pwede mong igali, o may kaya ka pa mo kayong netong competition, bayo da ka akilala. Ali kuman, bali po, yung sinulat ko mo kanita, kayong competition na may kilaban ko kanita, kaya kaming parokya, kang among kaw, Poeta Laureado mo na po. Iya pa po kanitang kura para ako, kami ka rin king Christ the Divine Healer Parish, king Santa Lucia. Kita po, lugod nga pong sinambot na ako man kaya tang competition. Dito po, yung kareta pong anak kanita, retang bayong suli nga ni anak-anak la pa po kanita nga ni professional na dari di John Paul Agulto, then dati po, then dakal la pong tutukyan Poeta Laureado kanita, kay mikiyakit kami, mas kino ka rin, mga nyandang. Dati dumi-duming ko po atin pamipulong, kay manigaral, mga kanita. Ditak-ditak, at least. Opo, itang pamaggaleyo. Ninong menoro kaya kayo? Ita pong pamaggaleyo, uling siyempre, ayal ben gula po ria pong Frank. Neng kay itang biyasa itang taga Santa Rita mo naman ni Joshua nanak niya pa pero biyasa niya dito neng kay matcha-challenge ka na balam masanting ata makanining kaya bayo ka tamayari Koya lawen menung burida kang apusan law ko may pasar ko kaya kanya ini nga subukan kaya po ini nga gawa na Mary Ann Manyo Hernandez Manalastas miyembro ning pamagalking kultura at literaturang Kapampangan. Inga gawa na po Bertong Esponga na antiya po ini po opo antiya mo pong pasalamat ko kaya kay kampanya tangyo nga na bibait kang ating lugod king amano. Muling alingad kareng pawesya mong titimo. Respeto ang pong matigi kagalamano kaya kabibye ka ko. Tanggapan mo pahuli ning pangalimbag ning kaya kang libro. Umeng magamit mag-anad kareng matwat kay nakan. Nasa among masanting amanong siswan karelang gambulan. Grupong PKLK karin kata may kapikilala. Ay ikamu naman may nagkatkako king istasyon ing Radyong Brigada. Salamat Koya ing powesya ko king Radyo Agale kuya. Pamagpuge kaya ka, poweta king bakulod sinibul, oras at talento mo kaya kayang binyeban king nasang mipaytungol. Ngening mamunga ne ing kabyasnan mong tenam at sinese, gelingan makasulat king librong dinake. Ablas amanyaman, mayumong tagumpe. Pwede na Kuya. May makaliyaro ko ka na ako Koyang Bertong Esponga ne. Paborin niyo po mag-practice ko pa. Bakan tap mabiyasa ko ne po. Dakal pong salamat Koya po. Ating kayo pong buring lakwa na. Mensay ka rin kaya kayo pong talatuki. Ang po pong karembisa mo naman sumubok. Angga kaya nga maging lang sabi tamong marakalabelwan. Karas kayong pamawesya ang pong pamanyulat. Yaku, agkatan kong parati rin kaya nakan. Din kaya nakan detang bisang sumulat, sana abe-abe tamo, tay-tay tamo, gumambul tamo.
agnanagnan tamo keng pamaglinang keng kamano tam siswan uling ini yung kakatamo nga manong menan. Luguran tayo, ay tayo kakalingwan. Ay tayo paboreng mipapakde, ay tayo paboreng mamate, ay tayo paboreng na mawawala yung manong Kapampangan. Siyempre, bugayin ko lang naman po, siyempre pasibayo, nung wagi mo, deng pamilya ko, keng magalang, deng abi ako magobra keng Dalis, keng Doña Socially Integrated School, keng lakos na keng kantin. Likwanda ko, pabala ko kanyang ken. Muna ako kaya painggan. Opo. Dahil pong salamat. Opo, kailangan miya pa mo po kay ni Kong Alvin, bayan pong mamya, inspirasyon. Kareng kaya katamo pong kabalen, na alaya pong pipilinan ni Dad, ing lugod, kay amanong siswan ang popong kulturang Kapampangan. Sana dakal kayo pa, Koyang Alvin, at sana dakal na pa rin ma-inspire. Siyempre, dakal mo naman salamat kay asawa ko, ang Danica Etchigit. Best in moral support. Kung ang kaya kita kanong malagong imadel kalayaga na pa, sabi na malaguya ka no. Oh, yan po ne, nakuha kalingwan. Koyang Alvin, at thank you kaya kayo pong asawa keng bibigyan ng suporta king kaya kayong lugod king amanong siswan. King kaya katampong pa magbalik na magkantatamo pa, and of course gambulan taya ing amanong siswan, manatil kayo pong makatutok magbalik kami. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pagpasensyahan nyo na po na kabalen, talagang make-enjoy kung mupukin kaya kaming kwentuhan Bertong Isponga, ang po kayang pamamuwe siya. Balo ko po na din niya papaninayan, yung kakatamong kasebyan, ngening Aldo, oy ni po na. Panayan mo, kareng anak mo, hindi patan mo, kang tatang mo, ngara po na. Ring kaya katamo pong may comment, Yeching Marsling, opo kasi nung nano pong gewata ka rin pengari tamo yung gawan dareng anak kaya katamo.
balo yu po ane pong masanting pamiug ne po ne itang ginale na po kaya katamong Bertong Ispo nga nandini ko yang Alvin natin mo namang kabaluan kay kareng pengari sabi natin po ning kasebyan tamo nung nanong depat mo ne po kang tatang mo akakit da po ring kaya kang anak po tapo pakyapusan da balada usto nung inta po tatang tamo ne po matuane magulyane po takay pengamuanan tayo po tarugong mga lingwan niya po tang maklakya panggulisakan me kandutan me akakit da po ring anak tamo yan po takay po hindi na tangin panahon ni tamong metwa po tapugawan da kaya katamo ring anak tamo ito isabihan da ono nga niyang ika makanya ning gewa mo ka nga po ko halo po itang makanta inya nung naluman po itang gagawan tamo kareng tatang tamo ngayon baka po gawan da kaya katamo ring anak tamo medyo makakatakot po ita inya po ipakit tamo po kareng anak tamo nung makanano tala po luluguran deng pengari tamo ngayon bakan ta po tang itam miras ketang edad da ring pengari tamo ngayon luguran da katamo naman po ring anak tamo na makanita na pepakit tamo kareng apo da po okay po ngayon naman muntata na king kakatamong kantang Kapampangan. Sabayan tayo po, manyaman po talaga na ing musikang Kapampangan, keng salu ang po kayong balugbog. Pataga bundok, kukulate rutong, masetas ning saging, balag ning balatong, tinanam kong mangga, may mungayang santul, ingay dukong sisitandang yang mangebun. O pataga bundok, kukulate rutong, setas ning saging, balag ning balalong, tinanam kong mangga, memungayang santul, ingay dukong sisitandang yang mangebun. Kukulate rutong, masetas sing saging balag ni balatong. Wow! Totoo! Tinanang kumangga may mungay santul, ingay dukong sisi tandang yang mangebon. Wow! Totoo! O bata ka bundok, kukulate rutong, masetas sing saging balag ni balatong. Wow! Totoo! Tinanang kumangga may mungay santul, ingay dukong sisi tandang yang mangebon. Dimdami na po, kabalen. Kasanding na po ni Tani Aliwaya po nga. Bala mo po Kapampangan version tayo ng Bahay Kubo. Ating tamo naman po palang makanta da kala salamat kay Arti Santa Rita Oreni po reta pong kaya katamo pong may magkomento nandin kaya katamo programa i Arvin Gelang, i Ruby Ramos,
Papa-shoutout na po kani Bossing Paulo Marisa, nga ng Ching Rubine, Vey Yutok Berano, salut po kanu kang kembisita tanan din ni Bertong Esponga, ampoy Miss Virginia Gutierrez, sana dakal pong salamat na ulim pong sidsadye po inki katamong programa, menalbe kayo, balumi po niya po, atsukay pa mo rin malbe kayong katamong programa, uling mag-enjoy kayo kayong katamong kwentuang Kapampangan. Kayong pamikatago na ini, gambulan tani man po ne, inki katamong amanong siswan, dagdagan tala reng amano, kaya kayong gagamitan. Inki katamong Kapampangan word of the day. O yan po, amuyam. Sponge, ne, esponga. O, baloy na po kanyan, itang alias na pong kong Alvin, Bertong Esponga, amuyam niya po ne, sponge siya. Niya, talagang, akakitiyo po, rin kaya katamo pong kasebyan, kaya katamo bisita, kaya katamo amanong siswan, talagang atin na pong connection, king balang metong. Sana po ne, gamitan nyo po, rin kaya katamo lagana sa papakit kaya kayong amano, ang po pong kasebyan, uling pong miyalala pong kwenta rin nung ngayon naman po gamitan kayong aldoldo ne po. Ita po ignasa tamo, dagdagan tala po rin amano, yung gambulan tala retang terms, amaluatan ng gagamitan ne po. Mayari na yung metong oras sa pamitalamitam tamo, ngayon po nga aldoning Miyerkulis, nano pa ta abay nyo pong pasibayo bukas na aldoning Webis. Ako po yung kaya kayong Aching Malago, dyan alumbang parungaw, ating pusong makabalen. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga,